عن أبي عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا وبعضه في الصحيحين. Hadis yang ke-33. Dasar-dasar hukum dalam Islam. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seandainya setiap orang bebas mengklaim, pasti banyak orang yang mengklaim harta dan jiwa orang lain. Karena itu orang yang mengklaim harus mendatangkan bukti dan orang yang menyangkal harus bersumpah. Hadis ini hasan, diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dan yang lain. Bagian dari hadis ini tertera di Sahih Bukhari dan Muslim. Tamam. Ini sambungan daripada hadis tadi dan ini sambungan juga daripada hadis yang kalau ingat umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Aku diperintahkan untuk memerangi manusia sehinggalah diorang mengucapkan dua kalimah syahadat, bersolat dan berzakat. Pada ketika itu harta dan darah habis diorang terpelihara. Artinya siapa saja yang beriman kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya, yakni orang Islam lah, maka akan terpelihara ia punya nyawa dan harta. Dan malah kita ni lihat sebelum ini juga ada hadis yang lain dalam kitab ini juga mengatakan bahawa nyawa seorang mukmin itu tidak dapat dikacau melainkan dengan hak al-Islam. Artinya hak yang ditentukan oleh Islam itu sendiri. Dan disebutkan tiga kan tu. Yang pertama athaibuz zani, orang yang berzina muhsan. Yang kedua orang yang membunuh, yakni an-nafsu bin nafsi, qisas. Dan yang ketiga ialah orang yang murtad, keluar daripada agama Islam. Tiga ni, dalam tiga perkara ni maka baru tak boleh nyawa tu diambil ataupun dibunuh, maksudnya orang Islam itu, ataupun dengan due process dan dengan dengan tanggungjawab yang digalas oleh ulil amri sahaja, bukan ketani sebagai orang biasa. Tamam. Ini sambungannya di sini. Nya Nabi sallallahu alaihi wasallamnya lau yu'tan nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Kalau dia kata ni membenarkan dan menerima semua dakwaan orang-orang ini atas sesama bis orang, maka setiap orang akan mengklaim harta orang lain dan nyawa orang lain. Artinya Nabi sallallahu alaihi wasallamnya basically daripada nature manusia tu, orang akan cenderung dan mau untuk mengklaim benda yang bukan hak diorang. Artinya Nabi-nya, muntia manusia ni semua kita ni turuti semua yang diorang klaim, maka semua orang akan klaim nyawa, darah dan dan harta orang lain yang bukan haknya. Tapi lakin ya Nabi, al-bayyinatu 'alal mudda'i. Bukti mesti didatangkan oleh orang yang mendakwa. Wal yaminu 'ala man ankara. Sedangkan orang yang mengingkari cukup bersumpah saja. Okey, ini yang masuk sedikit dalam hukum fikih berkaitan dengan perundangan. Dalam Islam, kaedah al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara ni satu kaedah yang umum. Ia boleh dimasukkan dalam hukum hakam muamalat, ia boleh masuk dalam hukum hakam jinayat. Muamalat artinya jual beli business lah, basically businesses macam sewa dan lain-lain. Jinayat hukum hakam berkaitan dengan jenayah. Dan ada hukum hakam berkaitan qada juga, berkaitan kehakiman. So kaedah ni al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara, ia diguna pakai dan diaplikasikan dalam banyak masalah dalam fikih. Apa maksudnya al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara? Bayyinah tu kewajipan, tanggungjawab mendatangkan bukti jatuh arah orang yang mendakwa. Contohnya orang ni mendakwa sesuatu, orang itu mengambil hartaku, ataupun harta yang ada arahnya itu hartaku, ataupun ia telah membunuh orang lain, maka aku akan menuntut balas contohnya, ataupun ia telah berzina dan ia mesti dibunuh contohnya. Artinya itu ialah klaim. Orang itu mengklaim harta orang lain dan nyawa orang lain. So orang yang mengklaim ini ia mesti mendatangkan bukti, dengan bukti yang ditutup oleh syarak lah. Contohnya macam kalau membunuh 2 orang saksi, saksinya ada sifat-sifatnya. Kalau berzina 4 orang saksi dengan sifat-sifatnya. Kalau mencuri sekian-sekian. Kalau contohnya dalam hutang lain lagi. Dalam nikah lain lagi. Dalam jual beli lain lagi. Tapi kaedah asalnya ialah siapa yang mendakwa sesuatu, orang tu mendakwa, hartanya tu hartaku sebenarnya. Ataupun orang itu merampas hartaku, aku akan ambil balik harta tu. Ataupun orang ini aku akan bunuh sebab ia telah sekian-sekian-sekian. Artinya ia mengklaim kan tu, ia mengklaim harta orang lain ataupun darah orang lain.
Maka orang ni yang mengklaim ni, ia mesti datangkan bukti. Ia dapat klaim cuma tu saja. Ia dapat klaim saja cuma tu, macam ia butang ni rahku, aku kan mau balik duitku. Indah. Orang tu klaim harta orang lain kena, mesti yang bawa bukti. Tapi bagi orang yang mengingkari, contohnya orang ni mendakwa something lah, ya. Kau ia datang kepada hakim contohnya dan beritahu si fulan ni berhutang arahku 100. Ada bukti? Nada. Maka hakim akan tanya arah orang yang didakwa ni, nya bahnya kaunya, benar ke indak kau berhutang 100? Nya indahnya, bah mesti kau bersumpah. Artinya untuk orang yang mengingkari cukup ia bersumpah saja. Dia payah mendatangkan lagi bukti yang membatalkan dakwaan itu. Cukup saja. Kalau orang tu tidak ada bukti, orang sebelah mesti bersumpah saja untuk untuk menghilangkan ataupun untuk menolak dakwaan itu. Itu kaedahnya dalam hukum hakam Islam. Artinya kenapa cuma tu di sini melihat ataupun kenapa Imam Nawawi memasukkan hadis ini di sini? Ia untuk menunjukkan kepada bernilai dan baratnya dakwaan untuk mengambil nyawa dan harta orang lain itu. Sehingga untuk ketanikan mengambil nyawa ataupun harta orang lain itu perlu kepada bukti. Sedangkan untuk menolak saja, artinya untuk menolak dakwaan, dia perlu bukti. Sumpah saja cukup. Asalkan orang tu ada bukti lah. So basically, poinnya di sini ialah, kalau kita kaitkan dengan hadis-hadis yang terkandung dalam kitab ini ialah betapa baratnya lah dan basarnya lah hak, harta dan nyawa kaum muslimin itu, sehingga walaupun orang itu mendakwa sesuatu, mengklaim harta orang lain contohnya, ataupun kan membunuh orang lain dengan hak, untuk menolak dakwaan itu sekadar cukup bersumpah saja. Demi saya bersumpah, tolak. Kalau orang itu ada bukti lah. Tapi bagi orang yang mendakwa, ia tidak cukup sumpah saja. Bapak ia bersumpah balik-balik. Yang orang itu berhutang arahnya 100. Tapi untuk supaya benda itu terjadi, artinya dapat imam balik 100-nya tu, untuk membenarkan dakwaannya tu, ia ada dua saja. Sama ada ia datangkan bayinah, ia datangkan bukti yang menunjukkan bahawa benar orang itu telah berhutang 100 arahnya dan alum ia bayar, atau orang itu mengaku sendiri, oh benarnya aku berhutang 100, ini aku bayar awal ni. Tapi mun orang itu indah mendatangkan bukti dan orang itu mengakun, orang yang mengaku itu cukup mengatakan ataupun bersumpah saja untuk menolak dakwaan itu. So menunjukkan kepada basarnya nilai ataupun dahsyat ataupun agung dan basarnya dakwaan mengambil harta orang ataupun membunuh orang itu. Artinya bukan senang-senang dalam Islam ini ketanikan mengambil harta orang lain cuma itu saja. Dan tidak senang-senang juga ketanikan membunuh orang lain juga, mengambil nyawa orang lain. Tidak. Ia ada due prosesnya. Dan dalam due proses itu memang advantage ada arah orang yang menolak dakwaan daripada orang yang mengemukakan dakwaan. Sebab orang yang mengemukakan dakwaan mesti meyakinkan dengan buktinya bahawa dakwaannya benar. Sedangkan orang yang menolak dakwaan cukup bersumpah saja untuk menolak dakwaan itu. So menunjukkan kepada indah senang ataupun betapa syarak itu menjaga benar-benar nyawa dan harta kaum muslimin ini. Sehingga dia boleh sekali-sekali kita ni kan membenarkan setiap dakwaan. Orang tu berucap, orang ni butang arahku 100. Dia tani teruskan sahab, bah balikkan semula 100 satu. Indah semestinya. Malah dalam hukum hakam Islam, mesti orang tu datangkan bukti dulu sebelum dia dapat mengambil 100 satu daripada tangan orang lain itu. Tamam. So itu kaitannya dengan hadis-hadis sebelum ini lah. Yakni betapa mulia dan sucinya nyawa dan harta kaum muslimin ini. Dan indah senang-senang kita dapat merampas dan mengambilnya sekali cuma itu saja.